suis la mère cosmique. Vous me connaissez sous plusieurs noms, mais ces noms ne sont que distractions. La vraie vibration de mon être se trouve au plus profond de toi, et c'est là que je me révèle. C'est à travers les âges que l'homme est venu à me connaître. Il a passé plusieurs phases de changement et a essayé de retrouver sa vraie valeur, sa vérité universelle. Elle est divine. Ouvre cette porte. N'a-t-elle pas été attendue pendant des millénaires? N'a-t-elle pas accumulé les mystères qui sont prêts à être révélés? Souhaitez-vous l'ouvrir, cette porte? Souhaitez-vous partager avec vous-même la joie de vivre en harmonie avec les autres, qui ne sont rien d'autre que vous-même? La mère cosmique vous attend. Elle vous tend les bras. Elle a attendu que vous passiez la porte pour vous accueillir pleinement. Entrez donc, passez ce portail cosmique. Elle a respecté votre choix de vivre dans les bassesses de ce que l'être humain peut construire et vivre. Elle a respecté votre choix, divin soit-il. Je suis la mère cosmique. Et je rassemble mes enfants divins à se reconnaître en tant que tels. Je vous tends les bras. Venez vous loger dans ma poitrine généreuse et venez boire de mon lait divin, ce nectar généreux et revigorant qui vous fera oublier vos peines et vos blessures. Je vous tends les bras et j'accueille ma progéniture qui a tant souffert des cycles malfaisants. Je restaure, je guéris, je bénis vos âmes, vos corps et vos esprits. Recevez le cœur divin dans le vôtre et sombrez dans les ténèbres du rien. Le grand rien, le néant qui restaure. Le rien qui annule et qui revigore. Le néant qui calme, qui apaise les cœurs et les âmes. Plongez dans ce néant et nettoyez-vous en profondeur pour dissoudre les restes d'un cycle qui vous a tant fait souffrir. Ce temps est révolu. La mère cosmique vous parle. Tendez l'oreille. Soyez présent avec vous-même. C'est là que je vous susurre des mots d'amour, d'encouragement dans votre quête absolue. La connexion avec le rien qui est en fait le tout, avec mon cœur cosmique qui apaise tous les feux pour les rendre dociles, généreux et remplis d'amour. Alors viens, mon amour. Remplis ton cœur de ce qu'il est vraiment. C'est l'amour ton nouveau décret. C'est l'amour qui va t'accompagner dans cette transition. Alors accroche-toi. Le rodéo à venir paraît impossible à surmonter. Mais avec l'amour dans ton cœur, tu seras transporté par les anges, les âmes bénévolentes au service de ton âme. Car je ne laisse jamais mes enfants dans le désarroi, s'ils ne souhaitent plus plonger dans ces vibrations qui sont lourdes à porter. Je t'aime, mon amour. Reçois la paix maintenant. Reçois mon amour et ma bénédiction qui accompagne ton évolution. L'amour règne en maître à présent. Ainsi soit-il.